Tanyoe na masa depan nyang abadi hana beurakhé. Tanyoe nyoe nyang ka lahé jeuet keu manusia, di mana pun, siapa pun, jenis apa pun, akan berhadapan dengan masa depan yang panjang. Pertama, masa depan taudeb lam dunia. Oleh nyan talanjutkan taudeb di alam barzakh nyang berbeda ngon udeb inoe donya. Lheueh nyan lheueh masa kiamat, bangkét lom di alam mahsyar meuribée-ribée thon. Leupah treb siuroe ideh 1000 thon donya. Oleh nyan nyang jeuet keu asoe neuraka, tamong lam neuraka. Nyang jeuet keu asoe syeuruga, tamong lam syeuruga. Nyoe kheueh masa depan nyan. Kira-kira, lam kawan nyoe soe nyang hana yo keu neuraka? Ilôn lôn teujeuet lam neuraka, hana yo aku. Na meunan? Na nyang hana yo keu neuraka? Yo, yo, pih hana tinggai, yo. Boh yo di keu neuraka, pih han item tinggai, tuwoe teuh. Na nyang galak jeuet keu peunghuni syeuruga? Galak-galak pih hana tinggai, kan? Tuwoe teuh, le tuwoe. Lupa. Seubeuna jih nyan nyang bék tuwoe teuh. Karena nyan masa depan tanyoe. Tanyoe harus selamatkan masa depan. Selamatkan masa depan abadi. Berjuang, apapun harus talakukan demi masa depan yang selamat. Nyan inti persoalan masa depan nyang akan tanyoe hadapi. Tapi nyang peureulée tasadari, bahagia atau menderita, sukses atau gagal ditentukan pakiban taudeb lam donya nyoe, pakiban sikap tahadapi kehidupan dunia. Saat tanyoe mulai na keunoe u donya nyoe, apabila tajalani kehidupan nyoe menjadi perjalanan ke syurga, alangkah indahnya udeb. Udeb lam donya nyoe phon lahé sampai balek. Nyan balek geutanyoe, nyoe kheueh inoe phon awal start memilih perjalanan masa depan. Peue udeb nyang tajalani, arah jih u neuraka atau arah jih u syurga? Tanyoe tuwoe teuh, hana teuingat teuka tanyan. Nyang ka tajalani u likot, peue sedang berjalan ke syurga atau sedang berjalan ke neraka? Nyoe keu tuwoe teuh. Pakon tuwoe? Teungoh tapike masa depan donya nyang leubeh baik. Ya kan? Teungoh tameuhayal keudroe teuh, kiban lôn ukeue nyoe rumoh beulagak. Eh? Beuna fasilitas nyoe, beuna fasilitas jih. Ha. Nyan gadoh tahayal. Sehingga tuwoe teuh. Tuwoe teuh keu peue laén. Na meuhayal meunan? Ha, ya tanyoe agam saboh hayalan droe teuh, ya inong saboh hayalan droe kan. Meuhayal. Ya dalam bilik kadang teuéh mata blek-blek. Teungoh meuhayal. Pakiban lôn ukeue, pakiban nyoe, pakiban macam model hayalan. Meunyoe tatanyong 60 macam sapo meuhayal. Ha? Ya dah, hana teujem peugah pi bagoe keuneuk tahayal nyan, ya. Kadang keu-keu keudroe tateumiké. Sehingga, ha, Macam keindahan dunia yang tahayal, macam kesenangan dunia yang tahayal, macam penderitaan kehidupan dunia yang geutanyoe takuti, sehingga melupakan tanyoe pakiban tajalani perjalanan udeb nyoe menjadi perjalanan ke syurga. Teuh perjalanan udeb, perjalanan ke syurga. Nyan keuh mulai phon tastart tanyoe, nyan nyang ka mulai gerak jalan menuju mulai phon balek sampai mati. Meunyoe perjalanan udeb nyang tanyoe jalani nyoe perjalanan u syurga, kuburan pasti raudatum min riyadil jannah. Soe lé ureuëng geubalot tuboh tanyoe pasoe lam uruek, tapi diri geutanyoe, roh geutanyoe berada di keubun syurga. Itu awal dari kebahagiaan nyang hana pernah bisa tabayangkan lam kehidupan dunia nyoe. Cuman tameuiman mantong peue nyang neupeugah lé Nabi. Jadi, nyang leubeh gét nyan mantong tahayal. Ya, sira taéh-éh tahayal, kuburan lôn, keubun syurga, hinan preh-preh waktunya masuk syurga, hinan tanyoe berada menjadi ruang tunggu masuk syurga. Na bahagia? Seubalik jih, nauzubillah. Ban trok lam kuburan beutôi-beutôi lubang menuju neraka. Kira-kira kiban perasaan penderitaan nyan, penyesalan watée nyan. Ternyata kuburan tanyoe penuh dengan azab dan sedang menunggu waktu masuk neraka. Na menderita? Nah, alangkah bahagia jih apabila geutanyoe neubri seumangat lé Allah untuk berjuang lam kehidupan nyoe supaya phon nilai udeb lam donya nyoe tabangun kuburan geutanyoe sebagai keubun syurga. Perjuangan nyan untuk membuat kuburan sebagai keubun syurga dan supaya kuburan nyan bék jeuet keu lubang neraka, sukseskan dulu ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah. Ilmu yang menghasilkan iman yang memadai. Ilmu yang menghasilkan cara beribadah, taturi haleue hareuem, dan ilmu cara tajalani kehidupan, juga ilmu yang berkaitan dengan akhlak. Ileumé nyoe kheueh nyang geupeurunoe lam dayah. Dan ileumé nyoe kheueh nyang neumaksud lé Rasulullah jalan keu syurga. "Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun." Semua ada jalan. Jalan ke syurga adalah ilmu. Manusia tanpa ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah tidak akan punya jalan ke syurga. Pasti perjalanan hidupnya adalah perjalanan ke neraka. Na teumakot? Hana ileumé nyang neuwarisi lé Rasulullah, paleng kureueng glah peureulée ié. Boh ileumé tasawuf, boh ileumé fikah, boh ileumé tauhid. Beubeutôi-beutôi seb peureulée ié. Akhlak beubeutôi-beutôi berakhlak. Tauhid beubeutôi-beutôi beutauhid. Meunan cit di dalam beribadah beubeutôi-beutôi sesuai dengan kehendak ilmu. Apabila kana ileumé tingkat nyan, berarti baru ada jalan ke syurga. Jadi langkah pertama, sukseskan ileumé. Bahaya meunyoe gagal ileumé. Pat tapeusukses nyoe keuh tajak keunoe dayah. Tabuka kitab, taikot beuet, taduek, tadeungoe gurée peugah. Lheueh beuet tabeuet lom, belajar terus-menerus, nyan dalam rangka menyelamatkan masa depan abadi. Masa depan yang lebih baik. Watée taingat meunan, na bahagia tanyoe beuet? Bahagialah. Senang. Pakon sedang berjuang membangun masa depan abadi. Oh, adapun ileumé laén, ileumé peureulée kifayah, ileumé nyang berkaitan dengan kehidupan donya nyoe, cara jak u blang, cara peulara manok, cara mita raseuki, nyan peureulée jih. Teutapi peureulée jih hana teurlalu peunteng. Pakon? Karena dunia nyoe sementara. Dunia nyoe siat agam. Tateukeudi bahagia, bahagia jih akan berlalu. Hah? Tateukeudi susah, susah jih berlalu jih. Ureuëng watée lheueh maté, ureuëng gasien ngon ureuëng kaya watée lheueh maté na beda? Na beda? Watée ka geubalot, geubalot ngon ija kafan, geupasoe lam uruek. Ureuëng gasien ngon ureuëng kaya, na beda? Peue na keu ureuëng kaya? Ureuëng kaya i donya watée ka maté, peue nyang na keu? Harta nyan nyoe milék geuh nyan. Menjadi milik waris kan? Rhot waréh kan? Ureuëng gasien, ai hana harta siat watée ka maté. Man ka saban ngon ureuëng kaya. Watée ka maté. Nyang na peue? Geujak kafan dah kan? Óh lheueh nyan lom, ka jeuet nyoe tamita iéleumé, boh cit kalau uroe nyoe. Cit kalau uroe nyoe, meunyoe ureuëng hana geujak u dayah, geujak bak sikula toh. Peue tujuan jak sikula? Peue? Pasti katanya untuk masa depan yang lebih baik, jaminan masa nyoe meunan tadeungoe-deungoe i gampông. Ya kan? Keunong ngon tanyoe hana jak beuet. Jih untuk masa depan yang lebih baik, ijak sikula. Hana jak beuet. Iéleumé agama hana peureumeun. Boh ka jeuet jih. Ka tajak ju, padit thon tajak. Mulai takheun SMP 3 thon, tamah SMA 3 thon, takuliah 3 thon. Óh lheueh nyan wisuda. Lheueh wisuda, jak mita lapangan keureuja. Na ju. Nyang ka takalon-kalon, na ju. Ramé nyang lagée kurungkong hana meuhompong, ya. Ya kan? Nyang kana hana meuhompong, nyang laén teungoh meutamah aju-aju. Tapi tetap bersemangat, tapi kan? Nyang laén seutôt lom. Nyang laén seutôt lom i likot. Alasan peue? Kalon na padit droe nyang sukses. Ya. Ka jeuet keu PNS ijih, ka na ikeureuja bak kantô nyoe, ka na péng. Padit droe. Padit droe nyang na keutimbang nyang hana. Soe le na ngon hana? Le hana, ka ya? Le nyang hana mupat ngon nyang na. Tateukeudi na pih hanya sekedar keubutuhan udeb. Watée maté meunyeusal cit meunyoe hana ilmu dan amal. Meunyoe hana pula, tapi meunyoe geutanyoe beuet, tanyoe nyang mita iéleumé nyoe, seubeuna jih paleng sukses. Peurtama, tanyoe tamita iéleumé agama. Taileumèe agama untuk peue? Untuk masa depan apa? Pertama, masa depan taudép lam donya nyoe. Nyang keudua, watèe tawoe bak Allah watèe maté. Nyang keulhèe, untuk sampai keudéh berhadapan ngon neuraka dan pangkai jih ilmu dan amal. Óh lheueh nyan ileumèe nyoe hana lapangan keureuja, hana masalah jih, sabe na lapangan keureuja. Tapi sabe na lapangan keureuja. Ho tajak na lapangan keureuja. Pakon lapangan keureuja nyoe? Ngon bak Allah Taala lapangan keureuja. Taibadat pih, ho tajak jeuet tamè tapakè. Meuseu ileumèe seumayang. Meuseu taduek lam glé, na pat pakè? Hana pat pakè ileumèe seumayang. Hai deh lam glé kan na seumayang cit. Ya. Tajak u blang, tinggai lam blang, jeuet cit pakè ileumèe seumayang. Ileumèe ibadah. Sabe-sabe jeuet pakè. Tapi meunyoe ileumèe laén, watèe hana pat pakè, hana teuhomé. Geujeuet ureueng kaya ileumèe agama lagèe ureueng kaya padé. Tateukeudi han jibloe gob, jeuet tapajoh keudroe teuh. Han lagot. Teulheueh tabeuet tanyoe, tateumeubeuet han soe beuet. Tapakè keudroe teuh. Tapi meunyoe ileumèe agama, meunyoe ileumèe donya, watèe hana lapangan keureuja, watèe han iteurimong lé gob, ho tamè? Hana homé. Leuhèe teuh tameurunoe, dudoe ka hana homé. Ya meunan? Beutôi jak, ada peugöt majlis taklim tanyoe. Peue majlis taklim ileumèe matematika. Nyang geujak nèk-nèk tuha mandum jak beuet bak majlis taklim nyan, geujak. Honda-honda pakai jilbab-jilbab ya, jak meurunoe lé mawa-mawa apa-apa jak meurunoe ya. Ileumèe matematik. Dan peugöt majlis taklim ileumèe biologi. Ha? Na ureueng jak? Adeh, na lom. Kalau ureueng ka keuneuk maté, han geujak lé. Ya kan? Ha. Tanyoe meunyoe peureulèe keu péng, hana habéh umu le that keunan. Meunyoe peureulèe keu péng nyan carông Cina. Eu Cina. Awaknyan hana jak seumiké gadôh jak mafai hana peureulèe. Kiban cit ididik langsung laju berekonomi, mita rezeki, didik laju. Sehingga profesional. Uroe nyoe nanggroe, tapeugah nanggroe geutanyoe, harta tajih dum. Nyan teupo nanggroe, nanggroe lôn, lampôh nyan teupo ata Cina. Nanggroe teupo nanggroe. Ada yang pih lampôh, lampôh gob, toko, toko gob, ata gob mandum-mandum. Dia gadoh mafai. Persis lagèe ureueng meurunoe meulangue. Itu watèe keuneuk meurunoe meulangue, teuh mafai meulangue. Nyang mafai meulangue, cara meulangue. Jaroe beuya kitab masalok taphai. Igok kon, ibloh ju lam ie. Caplung-caplung maju jeuet aju meulangue. Itu dah mafai. Kok carông bak tamafai. Watèe taté lam ie, pluk lam. Cara buat mafai-mafai. Sarjana ekonomi péng tan. Igok hana sarjana péng. Meunyoe tanyoe meunyoe hawa, meusti taneuk jak sikula peternakan, kan? Nyoe jak sikula peternakan, hana pabeh-pabeh watèe tadi bak sikula-sikula nyan, mita iték ju. Mita iték ju, bunoe ju, peulara ju, ijih igop teungoh jak sikula peternakan, itu kamu tonton ka itu boh iték ni. Igok habéh beuna iték payah peubloe bak jak sikula. Itu nyoe kon meutamah iték. Nyan ileumèe langsung meunoe, nyan tu ileumèe donya. Dan ileumèe donya nyoe untuk mita rezeki, nyoe untuk mita rezeki. Asai bèk beu-o sagai. Ha? Bèk beu-o sagai. Insya Allah meunyoe han beu-o, Nyan na cara. Ma dak panyang that tajak sikula, meunyoe beu-o teutap gasien. Beu-o. Jeuet peugah lé hukama na lhèe boh peunyakét nyang han puléh. Nyang hana ubat, peunyakét hana ubat. Peurtama, peunyakét ureueng sakét meusapat ngon tuha. Nyan kok hék tapeupeuléh. Ureueng tuha sakét. Lheueh tapeuubat, tak sakét cit lom. Sabab ka tuha. Nyoe ureueng muda sakét mangat tapeupeuléh. Geujeuet meunyoe sakét watèe tuha nyang hana ubat. Sakét keuieng, sakét nyoe, sakét jéh pih ka tuha teuh. Nyoe peugah sulit na ubat. Nyang keudua, meusapat gasien ngon beu-o. Lheueh gasien beu-o lom, nyan insya Allah han puléh. Hana ubat nyan. That susah ku gasien ku raya, pih meusapat ngon beu-o. Nyoe beu-o, jadi peue-peue na beu-o. Keu kaya hawa. Nyan insya Allah han kaya, hana ubat. Nyang peunyakét gasien nyan han puléh. Pakon? Karena komplikasi antara ngon beu-o. Ada tanyoe beuet meunan cit. Tanyoe beuet meunyoe peureulèe keu malém, bèk meusapat dua boh. Ya. Tanyoe tajak beuet. Beuet nyang tapeuubat jahé, mangat gadôh jahé. Tapi na nyang hana ubat, hana cara peuubat. Dua boh peunyakét hana teu'oh peuubat. Itu peunyakét bangai hana teu'oh peuubat. Apabila bangai meusapat ngon beu-o. Lheueh bangai beu-o lom. Nyan insya Allah nyan meutamah ngon laju-laju. Ai nyang paleng gèt lheueh carông jeumot, nyan insya Allah bagah malém. Carông jeumot. Nyan na, nyan cit cukup bagah. Na saboh teuk bangai, tapi hana peue-peue. Bangai nyan akan malém insya Allah apabila bèk meusapat ngon beu-o. Nyang keujeuet tanyoe nyang kira-kira bangai. Peue-peue nyang ta-eu tuwoe teuh, eh? Tanyoe bak lheueh geupeugah begitu, geupiôh peugah meusigoe ju tuwoe ngon geupiôh teungku peugah. Bèk hana tapreh meunteuk pih. Nyan kiban cara ilôn han malém, gata treb jeuet. Hana peue-peue, insya Allah jeuet, asai jeumot. Jeuet nyoe tameudoa, "Ya Allah, nyoe ka neubi lôn bangai, bèk neubi beu-o, ya Allah." Ya, ya tameudoa, ya, insya Allah malém nyoe ngon jeumot. Lôn murit-murit lôn nyoe, tumbeuet dari idéh dayah. Na nyang carông. Ha, macam-macam model tu. Na nyang carông jeumot, na nyang carông beu-o, na nyang beu-o jeumot, na nyang bangai jeumot, na nyang bangai beu-o. Nyan nyang carông jeumot, nyan memang lumboi that. Óh lheueh nyan, nyang carông beu-o ngon nyang bangai jeumot dudoe lheueh keu bangai jeumot. Dan dudoe bangai-bangai nyan gadôh. Karena jeumot. Jadi bèk putôh asa tanyoe. Na watèe jameun di lôn gohlom jak beuet jak sikula, saboh glah 2 thôn jih. Igoe ka tamat jih hana tamat-tamat, jih sidub bangai. Hana ék glah. Glah 6 SD hana lulus. Sidub bangai ureueng. Dudoe galak jak beuet. Jak beuet, cukup galak jak beuet. Watèe jak beuet leupah jeumot. Tapi meuri treb that jeuet. Item jeuet-jeuet, tapi jeumot hana gadôh-gadôh. Mulang sabe, teumanyong sabe, teumanyong sabe-sabe, ju hana piôh-piôh. Dudoe 3 thôn lagèe nyan. Dudoe neubi jeuet lé Allah, hana teujalok teuh. Mubah bangai keu carông. Dudoe sang hana teudoho lé bangai jameun. Gadôh rupa jih bangai nyan ngon jeumot. Geujeuet bèk putus asa geutanyoe ureueng-ureueng nyang kira-kira treb-treb jeuet. Beujeumeuk mantong. Tuwoe-tuwoe phai lé lom, tuwoe jua-jua, phai ju lom. Pokok jih bèk tapiôh-piôh, lagèe ureueng koh rèe laju. Bèk taeu pajan putôh. Pokok jih tagoe-gajoe aju, bèk taeu ju pajan putôh. Gajoe aju, aju. Nyoe taeu hana jadèh tu. Nyoe teugat tateukon, patah gajoe. Ada galak tu tatiek gajoe tak beurangkat. Iban si, buet gajoe aju, geuneuk, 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 aju, aju. Iban na putôh lakoe hong, pokok jih ka gajoe aju. Gajoe aju. Nyan insya Allah dudoe rèe nyan putôh. Meunanlah keujahilan nyan. Nyan nyang keudua. Nyang keulhèe, meusapat dengki deungon musoh. Nyan pih hana pat peuubat. Tapi keu nyan nyang peureulèe taneuk peugah teuh. Nyang peureulèe taneuk sampaikan, nyang peureulèe taneuk peugah. Peurtama, bèk putus asa geutanyoe untuk beusukses bak tamita ileumèe. Meunyoe uroe nyoe geutanyoe han tatem peusukses, bak saboh saat meunyeusai beuh. Uroe nyoe jeuet tapeubatat-batat droe laju hana ileumèe keu tan keudeh. Peue teuma. Tapi pada satu saat meunyeusal. Oh hai tem meunyeusal watèe udép, watèe maté. Hai tem meunyeusal watèe muda, watèe tuha. Oh, watèe tuha han meunyeusal, watèe maté pasti meunyeusal. Maka tanyoe cukup teupat uroe nyoe beurada bak teumpat tamita ileumèe agama. Bèk teugoda tanyoe nyoe peue pajoh, peue toh, peue nyoe singoh pat taduek hana keureuja paki. Bèk tapike tanyoe, mupat keudroe, udép laju mupat ju keudroe. Masa depan kiban lagèe masa beulakang laju. Kan? Tanyoe nyang ban-ban udép, na nyang pernah susah-susah udép rakan? Nah, soe nyang hana pernah susah? Lam kawan nyoe. Meubacut dah pernah susah, seunang sabe-sabe. Nah. Blah nyoe na. Nah. Na susah kan? Kok brat susah tu meunyan kan? Ai masalah masing-masing kok brat susah tu. Tapi rupa jih uroe nyoe biasa mantong kan? Ya kan? Susah-susah aju dia, biasa ni. Lewat aju hana peue-peue, lewat keudroe, yue beureukeun hana peue lé, keudeh rupa susah buka. Duek tak, biasa aju lah. Ukeue lagèe nyan ti. Susah-susah, ya biasa aju. Enteuk lewat keudroe, enteuk susah lé lom. Preh-preh tanyong keudroe tu. Enteuk lewat lé lom. Meupaki teuma lagèe beureukeun aju. Beureukeun dah paki, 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 paki kali lewat, kan? Ukeue lagèe nyan cit lewat keudroe. Lewat keudroe, insya Allah hana peue-peue. Donya nyoe hadapi deungon seunyum. Biasa mantong, teugar mantong. Nyang peunteng peue? Ileumèe beusukses. Amal lagèe ileumèe beusukses. Nyan sagai peusoalan. Jadi, ileumèe nyang geutanyoe mita nyoe adalah jalan menuju syurga, kemudian tajalani lagèe peue nyang geupeugah ileumèe, berarti berjalan ke syurga. Jadi, seumangat juang tanyoe hanya ingin tapastikan bahwa perjalanan udép tanyoe ke depan benar-benar perjalanan ke syurga. Sepakat? Cocok? Ho tajak lé ukeue, nyang peue tajak nuraka, peue tajak u syurga? Ha? Syurga kan? Cocok kan? Cocok, peue tajak nuraka, peue tajak u syurga? Beujeulaih-jeulaih peugah. Ya, ya, ya. Beutôi? Peue tajak sikhan-khan, peue tajak beutrok? Ha, beutrok kan? Sampai beutrok syurga kan? Ha, maka sukseskan ileumèe lé. Seumangat mita ileumèe. Makin le ileumèe, makin cepat ke syurga. Ha, makin rayeuk tinggi derajat di syurga, tambah ilmu terus-menerus. Haus terhadap ileumèe. Jangan buang-buang waktu. Oh, hék that tanyoe tamita ileumèe. Uroe nyoe paih hék teuh tabeuet meuseujid kan, leupah jrat bak tabeuet. Teungeut teuh han sép. Susah teuh pih na, tateumé meu'en hana. Leupah hék. Hék nyan meuthon-thon hék. Hana treb peupuléh hék nyan. Nyoe tanyoe gai inoe hék that tabeuet sithon meuseujid. Tawoe ju gampông, nyoe jak istirahat jak. Boh ka watée hék tabeuet sithon untuk puléh hék nyan padum jeuem peureulée istirahat. Na payah sithon éh, payah beudah-beudah. Nah. Oh, pane na. Teuh hék that tameujaga, hék that tamulang. Nyan tawoe gampông nyoe keuneuk istirahat that. Peugah ju bak mak, "Mak, ayah, lôn nyoe hék that lôn meujaga, lôn beuet sabe-sabe, lôn meuhafai sabe-sabe. Nyoe lôn neuk istirahat, mak, ayah." Neupeuku-peugah kaso-kaso ju beupaih. Ya, lalu neuleuek kaso-kaso beupaih nyan bu-bu neupeuduek ju binéh tika éh nyan. Éh ju. Teuk-teuk seumayang beudôh, lé nyang pajoh bu éh lom. Ha. Oh, lé taéh lom, teuk-teuk seumayang beudôh lom, nyan éh lom. Kan? Ha, sampai taéh lom nyoe lincah éh lom sampai teuboh, lé teuboh lé beudôh éh lom. Bèk beudôh-beudôh. Sampai luhô, lé luhô nyan lé pajoh bu-bu seumayang-seumayang éh lom. Trok asa beudôh seumayang, meunyoe peureulée jép ié dua nyoe éh lom. Kira-kira padum uroe éh meunan. Beusampai puléh hék beugöt beureukat. 3 minggu meunan éh puléh. Han puléh hék. Aneh, siat ka puléh. Ka nyoe? Hék siat ka gadôh, ileumèe tinggai kan? Ileumèe nyang tamita ngon hék nyan tinggai lam dada teuh. Hék nyan gadôh. Nyang meunan? Singoh bak saboh saat barô untông lôn tem teun hék, tanikmatilah hasil susah payah dudoe tinggai tanikmati untuk seulama jih. Nyang tinggai nikmatnya, susahnya hilang. Hék jih gadôh, leulah jih gadôh, nyang tinggai nikmat ileumèe. Na mantap meunan? Mantap. Tinggai ileumèe. Nyoe keu tiep hék tapeugah haba. Ya, duek po cakra bah hék teuh. Teungeut-teungeut nanti leupah hék teuh. Lé nyan peue tinggai? Peue tinggai? Hana sapeue pih. Boh duek mupat peugah haba, atau curhat nyoe, curhat jih. Ya. Lé nyan peue tinggai? Igoe meunyoe mita ileumèe, tinggai ileumèe. Man poh cakra nyan na tinggai. Ha, tanyoe habéh pulo uroe nyoe, tanyoe na medsos. Ya, na medsos, ya. Peue apa kabar nyoe, apa kabar jih, sibuk habéh watèe inan. Kuata tinggai man, apa kabar nyan? Sudah bangun, sudah minum, sudah makan. Ya kan? Mampu tinggai cuma lé nyan. Igoe lalè mita ileumèe keudroe, tinggai ileumèe. Itu kan sudah bangun, sudah makan, oh tinggai lalong adanya. Lagi apa? Tapi nyoe tanyoe lalong ileumèe keudroe, tinggai ileumèe atra nyan habéh, hana tinggai. Nyoe kan? Nyoe kan? Ha, maka jangan buang-buang waktu. Nyoe tanyoe nyoe saat belajar, saat berjuang memerangi kejahilan, memerangi kebodohan. Kemudian tatuai kesuksesan setelah sekian lama taberjuang. Nyan meunan. Maka bèk manja. Theun jamok ju inoe, éh ju. Beujra-jra ju. Meunyoe ka ék theun jra, nyan ka bèrèh. Tanyoe harus siap susah. Ke depan harus siap susah. Nyoe sang-sang ata lôn peugah sang-sang keungkon. Na lam pikeran, iroh hai uka patih nyan. Aneh, na nyang peugah mangat tanyoe jra teuh. Kiban, kiban si bèk jra lé. Kamoe rubeuet jeumeuh. Nyan watèe beuet serius. Ladôm kalai inoe mangat duek-duek keudroe. Bék kalon watée bak ujong, kalon bak awai. Ureuëng nyang sukses nyan pasti ureuëng mampu theun hék dan ureuëng theun phé. Éh na keusuksesan sidroe-droe ureuëng, éh na keumampuan meunahan pahit. Kadang-kadang ureuëng gobnyan mangat teunang geuh. Nyan takalon ujong. Tapi meunyoe taeu peurjalanan ureuëng nyan, pasti dia manusia yang tahan berat, tahan pahit. Hana manusia manja sukses, ngon seunang-seunang sukses, boh donya boh akhirat. Oh, ureuëng udeb lam donya nyoe sukses, pasti mereka orang yang tegar menghadapi susah dan berat. Maka di saat tadapati droe geutanyoe hana mampu menanggung berat, jadi untuk masa depan yang lebih baik, coba introspeksi diri. Tanyoe nyoe harus senang menjadi ureuëng tahan berat, senang bekerja keras, senang disiplin, senang tidak buang-buang waktu. Meunyoe tadapati droe teuh ureuëng seunang buang-buang waktu, nyan tunggu bahaya ke depan. Di saat taeu nyoe, nyoe beu-e, nyoe le boh-boh watée, nyan nyang deuh masa depan nyang suram. Tapi meunyoe uroe nyoe disiplin, mau berbuat yang bermanfaat, senang dengan sesuatu yang gét, nyan akan deuh masa depan itu baik. Al-makarim bihasabil makarih. Kemuliaan yang geutanyoe raih tergantung sampai di mana kemampuan menahan rasa pahit yang membosankan. Éh na mampu menahan berat, maka éh nanlah akan tadapati nikmat dalam masa depan. Éh na mampu menahan pahit di masa awal, éh nanlah akan merasakan manis ke depan. Maka beujeuet tanyoe nyang mantong muda-muda nyoe manusia-manusia tegar, manusia-manusia kuat, manusia-manusia pejuang, kon cuma manusia yang berpikir cari makan. Ha? Nyang na eumpeuen sagai lam ulée teuh, nyoe peue lôn pajoh, pat taduek, nyan lagée awak peuet gatéh jih. Ha. Cari makan, lanjutkan keturunan. Binatang pun bisa. Manok mita eumpeuen, dudoe tuboh manok. Meunyoe ureuëng lagée nyan, ka lagée manok cit. Ya kan? Nyang na lam ulée nyoe peue pajoh. Ha, pat raseuki. Peue taduek, pat taduek. Nyan gohlom jeuet keu manusia dalam arti yang sebenar jih. Tetapi manusia yang sebenar-benarnya manusia adalah mereka yang menjadikan kehidupannya adalah sebuah perjuangan. Berjuang. Dengan ilmu nyoe keuh tanyoe bisa tarubah kehidupan nyoe menjadi perjuangan. Tanpa ilmu, apapun yang taperjuang sirna. Ujong jih, syoe di ujong. Tapi meunyoe na ilmu, jeuet tarubah mandum kehidupan menjadi perjuangan. Uroe nyoe kehidupan mita ilmu itu perjuangan. Singoh woe nyang rinong, woe meukawen. Ya? Jeuet keu perjuangan cit. Keu perjuangan na aneuk. Ha. Tapi ngon ilmu, ilmu nyoe tarubah menjadi ibadah. Ha, tanyoe ureueng inong na ilmu. Tanyoe ureueng agam na ilmu. Ureueng agam singoh woe gampông jeuet keu lakoe. Nyang inong jeuet keu peurumoh. Meunyoe taadopsi ilmu, istri, kehidupan sebagai seorang istri bisa dirubah menjadi sebuah perjuangan menuju syurga. Pakon tameulang syurga? Karena status istri. Pakon status istri jeuet keu tameulang syurga? Karena mengamalkan perintah Allah sebagai seorang istri. Mencari ridha suami, sepahit apapun geutheun untuk mendapat ridha suami, supaya mangat mendapat ridha Allah. Pakon tameulang lam syurga? Karena ridha suami. Menyenangkan hati suami. Arti jih kon sekedar peutimang suami, tapi nyan sedang berjalan menuju syurga karena tatu'oh pakai ilmu di dalam status seorang istri. Tanyoe nyang suami lagée nyan lé. Pakon droen tamong syurga? Karena bak lôn peutimang-peutimang peurumoh. Ya kan? Bak peuseunang-seunang peurumoh, ya, tamong syurga. Peuseunang karena Allah Taala. Khairukum khairukum li ahli, sebaik-baik kamu sebaik-baik yang bagi keluarganya. Bak saba-saba, ladôm batat peurumoh, saba-saba keudroe. Iseurapa keunoe, 24 jeuem saba. Pakon tamong syurga? Meurumpok pahala saba. Pahala saba, pane na, lagée leubeh mat beureujuk balée peurumoh. Uroe nyoe dah SMS, ya, SMS, tu likot meunyoe beureukan. Baru até seurapa, nyoe na ureuëng, inoe meulikot pih até seurapa. SMS. Bak saba-saba tanya. Berbuat baik, sabar. Mandum karena Allah. Tapi baru mampu talakukan nyan beuna ileumèe kan? Ya kan? Ha. Singoh na aneuk meunan cit, bak peutimang aneuk nyan tasesuaikan lagée peurintah Allah, lagée lam ileumèe. Arti jih, kehidupan perjalanan rumah tangga juga menjadi perjalanan ke syurga. Tapi syarat harus ada ilmu. Tapi meunyoe hana ileumèe atau hana tatem amalkan lagée ileumèe, peue nyang tapeubuet mendekat ke neraka. Karena hana ileumèe. Hai tanyoe tameukat, ileumèe meukat, bloe 10, bloe 15 jeuet tu. Tetapi gara-gara batam bloe 10, bloe 15, tatamong lam nuraka. Pakon hinan talakukan hal-hal yang haram, hana talakukan kebaikan-kebaikan. Phon ilée karena hana ileumèe. Hana teu'oh. Tapi meunyoe na ileumèe, bisa tarubah semuanya menjadi nilai amal. Apapun yang talakukan, mandum aktivitas yang tanyoe lakukan, apabila tasesuaikan ngon ileumèe, mandum berubah menjadi investasi akhirat, amal akhirat sama. Semuanya butuh, maka hana gét tanyoe mita ileumèe. Gét tak kan? Na yakin? Na yakin gét? Ha, maka harus bersemangat mita ileumèe. Nyoe gét doh teumiké, nyoe roh hai kuat beuet lé. Na teumiké meunan. Kalau lôn na rencana, nyoe pajan pri singoh. Karena latih nyoe han kumita lé lom. Hai lé, bèk meunan lah, harus semangat, adak jeuet beubagah jeuet gisa lom. Ya? Adak jeuet bèk tagisa tadi. Hai wék-wék jeuet keudroe inoe daya. Buet beurawa-rawa idéh gampông. Jadi, keuneulheueh nyoe, aneuk asatizah Islamiyah adalah manusia-manusia bersemangat. Manusia-manusia tegar, mampu menghadapi seberat apapun dengan senyum. Ha, nyan nyang peureulèe, bèk cengeng. Pakat meunan? Ha, nyan baru hebat. Peue ladôm na ileumèe, ileumèe carông-carông pih cengeng. Hanjeuet sagai susah, hanjeuet sagai brat. Hana peue, bèk na laén lam cak keunoe. Bah beukeumah ku keudéh. Biasa beutôi. Ya?